I love Pops English. Hello everyone. 행복한 영어, 즐거운 영어. I love Pops English. 팝송 명곡 배우기에 오신 걸 환영합니다. Welcome Sam의 팝송 영어교실. 오늘은 Liu Sayer의 More than I can say. 내가 말할 수 있는 것보다 더, 즉, 더 당신을 사랑합니다. 사랑을 고백하는 아주 경쾌한 노래인데요. 자, 오늘 이 노래 여러분과 함께 배워보겠습니다. More than I can say. 자, 뮤직 스토리, 노래 이야기. 이 노래는 말로 표현할 수 없을 만큼 깊은 사랑을 고백하는 노래입니다. 사랑하는 여자가 내 마음을 몰라주니까 인생의 슬픔으로 가득 차고 나를 그저 또 다른 한 남자친구로만 여긴다면 울어버릴 것 같은 그런 내용이죠. 자, 신나는 댄스 멜로디임에도 불구하고요. 내용은 아주 슬픈 내용이죠. 그래서 슬픔을 더 극대화한 노래. More than I can say. 가사 익히기. 자, 노래를 차근차근 배워서 여러분이 노래를 부를 수 있도록 오늘 해보겠습니다. 자, 첫 소절 배울게요. 오늘 배우는 가사는 어렵지가 않아요. 자, 발음 따라해볼게요. 자, 첫 소절 어려운 단어가 별로 없죠. 자, 오우 오우 예예. 자, 이 첫 소절은 오우 오우 예예. 자, 이렇게 뭔가 신나는 듯한 음을 뱉죠. 자, 첫 문장 I love you. 사랑합니다. 라고 고백을 해요. I love you. 발음 같죠? I love you. 자, 모아대는 밑줄 갈게요. 모아대는 뭐뭐보다 더, 뭐뭐 이상으로 라는 뜻이에요. 자, 여러분 교재에 있으신 분들은 교재 단어에 거기 나오죠. 모아대는 뭐뭐보다 더, 뭐뭐 이상. 나는 I can say. 내가 말할 수 있는 것보다 더 라는 뜻이죠. 더 당신을 사랑합니다. 그러니까 지금 사랑한다고 말하는 거 그 이상으로 사랑한다. 말할 수 없을 만큼, 말로 표현할 수 없을 만큼 라고 해석하면 돼요. 자, 두 번째 문장 I will love you. 자, will. 이거는 will의 줄임말이죠. 나는 사랑할 거예요. 지금 현재 정말 말로 표현할 수 없을 만큼 사랑한다고 고백했는데 두 번째는 I will love you. 당신을 사랑할 겁니다. 자, 밑줄 봐 볼게요. twice as much. 자, twice는 두 배. 한 배는 once. twice. 자, as much, 뭐뭐만큼. tomorrow. 여기 as 생략된 건데요. 내일이면 두 배만큼. 두 배나. two times. 내일이 되면 사랑이 식는 게 아니라 내일이면 지금보다 두 배만큼 사랑할 거예요. oh, oh, love you more than I can say. 자, 여기도 역시 I 생략된 거죠. 난 당신을 말할 수 없을 만큼 사랑하거든요. 자, 첫 수절에는 사랑을 고백하는데 현재는 정말 표현할 수 없을 만큼 사랑하고 내일이 되면 지금보다 더 두 배만큼 사랑하겠다라는 내용입니다. 자, 한 번 더 발음 따를게요. oh, oh, yeah, yeah. I love you. V 발음 취하세요. I love you. I love you. 자, L과 V 발음. I love you. 여는 more than, more than, more than I can say. I will love you, love you twice as, twice as much tomorrow. 자, twice as가 연음이 돼서요. twice as much, tomorrow. 뭐야 액센트가 있어요? 내일이면 두 배나 사랑할 거야. oh, oh, I love you. 사랑할 겁니다. 사랑하고 있어요. more than I can say. 자, 첫 수절 쉬운 내용인데요. 여러분, 저를 보고 발음을 따라 보겠습니다. 발음을 따라하면서 노래를 배워 보겠습니다. oh, oh, yeah, yeah, yeah. I love you. 사랑합니다. I love you. V, V 발음. I love you. more than, more than I can say. I can say. 거기서 조동사 can은 약하게 발음해요. I love you more than I can say. 자, 두 번째 문장. I will love you. 나는 사랑할 거야. I will love you twice as much. 두 배만큼이나. tomorrow, tomorrow. 내일이면 두 배만큼이나 사랑할 거야. oh, oh, love you more than I can say. 자, 발음. 노래해 볼까요? oh, oh, yeah, yeah. I love you more than I can say. 여러분이 시작. oh, oh, yeah, yeah, yeah. I love you more than I can say. 내일이면 두 배를 사랑할 거다. I love you twice as much tomorrow. oh, oh, love you more than I can say. 시작. I love you twice as much tomorrow. oh, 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 love you more than I can say. 자, 두 번째 문장 발음이 잘 안 될 수 있는데요. I will love you twice as. 연결. twice as. twice as. much tomorrow. much tomorrow. I love you twice as much tomorrow. 시작. I love you twice as much tomorrow. oh, oh, love you more than I can say. 자, 다음 소절 배워보겠습니다. 두 번째 소절. 똑같은 내용. 발음 딸게요. I'll miss you. I'll miss you. every, every single day. Why must my life be filled with sorrow? with sorrow. oh, oh, love you more than I can say. 자, 두 번째 단락 역시. wow, wow, yeah, yeah. I will miss you. 미스 란 단어가 나온대요. 미스는 여러분 그리워하다. 누구를 그리워한다 할 때 미스. I will miss you. 나는 앞으로 당신을 그리워할 거예요. I will miss you. every single day. 자, 여러분. every day만 써도 매일인데. every single day. 매일 하루하루. 강조죠? 자, 그립습니다. 현재 당신이 그리워요 할 땐 위를 빼고요. I miss you. I miss you. 그리웠어요. 보고 싶었어요. I missed you. 과거를 쓰면 돼요. 나는 매일매일 하루하루 강조하냐고 single을 넣은 거예요. 하루하루 당신을 그리워할 거예요. 즉, 이 말은 헤어지게 된다면 그리워할 거예요. Why, 왜? must my life be filled with sorrow? 자, be filled with 밑줄을 걸게요. 왜, 나의 인생은, why, 왜? 자, 이 문장의 주어는 바로 my life예요. my life가 주어고, my life must be. 이건데 의문문이라 주어동사가 바뀐 거죠. 자, 주어동사 must be. 나의 인생은 be filled with. 무엇으로 가득 차있다. 라는 뜻이거든요. 자, 이 표현 밑줄을 걸게요. be filled with. fill. F 발음, 가득 차있다. 주어가 사물이 있대. my life. be filled with. ch 발음. sorrow는 슬픔이라는 뜻이죠. sorrow. 발음 가죠. sorrow. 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 sadness랑 같은 말이에요. be filled with. 기억해 주시고요. 내 인생은 왜 슬픔으로 가득 차야만 하지? 즉, 이 말은 현재 무척 슬프다. 즉, 그 사람과, 사랑한 사람과 헤어졌다는 걸 암시하고 있죠. 그래서 너무너무 슬픔으로 가득 차있어. 왜 그래야만 하지? oh, oh, love you more than I can say. 당신을 말로 표현할 수 없을 만큼 사랑하는데. 즉, 이 문장을 보니까 헤어졌다는 걸 알 수 있어요. 슬픔으로 가득 차 있으니까. 자, 두 번째 수절 발음 다시 따라할게요. 이 노래는 가사는 아주 쉽고요. 흥겨운 노래예요. 배워서 부르면 참 좋아요. 자, 발음 다시. oh, oh, yeah, yeah. I'll miss you every single day. Why must my life be filled with sorrow? 자, 연결되면 T 발음 약하고요. F 발음 G. 내 인생은 왜 슬픔으로 가득 차야만 하지? oh, oh, love you more than I can say. love you more than I can say. 자, 역시 저를 보고 발음 따라하면서 노래 불러보겠습니다. 나는 당신을 그리워할 거예요. I will miss you. I will miss you every single day. 매일매일 그리워할 거예요. Why must my life? Why must my life? Must 할 때 T 발음 약하게. Why must my life? Be filled. F 발음. Filled. Filled. Be filled with. 무엇으로 가득 찼다? Sorrow. Sorrow. 왜 내 인생은 슬픔으로 가득 차야 하지? Why must my life be filled with sorrow? 자, 연음되는 거 노래할 때 Why must, 특약하게. Why must my life 연결돼요? Why must my life be filled with sorrow? Oh, oh, love you more than I can say. 자, 다시 한번 노래 따라할게요. Wow, wow, yeah, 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 I'll miss you every single day. 여러분이 시작. Wow, wow, yeah, yeah, I'll miss you every single day. Why must my life be filled with sorrow? 시작. Why must my life be filled with sorrow? Wow, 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 love you more than I can say. 자, 그 부분. 왜 내 인생은 슬픔으로 가득 찼냐? 여기가 연음이 돼서 발음이 어려운데 연습하면 돼요. Why must my life be filled with sorrow? Wow, wow, love you more than I can say. 자, 내 마음에 슬픔으로 가득 찼다. What is your life filled with? 여러분의 인생은 무엇으로 가득 찼까요? 내 인생은 행복으로 가득 찼다라고 표현한다면 My life is filled with happiness. 이렇게 표현할 수 있어요. 다음 내용 보세요. 자, 후렴 꾸면서 반복되는 문장, 발음 따라 보겠습니다. 자, 발음 따라 할게요. Do you mean to make me cry? Do you mean to make me cry? Am I just another guy? Am I just another guy? 자, 다시 한번 발음 따라 하면서 내용 파악해 보겠습니다. Don't you know? Oh, don't you know? Don't you? 자, 트 발음을 don't you 연결해서 발음하면 Don't you know? 너는 모르겠니? Do you know? 너는 아니? 그런데 부정으로 물었죠. Don't you know? 모르겠니? I need you. I need you. 난 당신이 필요해요. Do하고 you가 붙이면 I need you. So, 그렇게도 필요하답니다. 내가 당신을, 너를 그렇게 간절히 필요로 하는 거 모르겠니? Please tell me. 나에게 제발 말해줘요. I've got to know. 자, have got to 밑줄. Have got to는요. Have got to는 미국인들이 주로 관용적으로 자주 써요. Have to랑 같은 말이에요. 뭐 뭐 해야만 한다. Must랑 같은 말. 그런데 이 가투가 I've got to know. 난 알아야겠어. 알아야만 해. 이 말이지만 실제적으로 미국에서는 가툴, I've got to. I've got to know. I've got to know. 가라로 발음이 많이 돼요. 가투, 자, T 같은 게 연결돼서 I've got to. I've got to know. 난 알아야겠어요. Do you mean to? 자, mean, 의미하다. 뜻하다 이런 말이에요. 민트 동사, 뭐 할 의도이다. 뭐 할 작정이다. 뭐 할 의미이다. 자, 이 표현도 기억해 주세요. 단어에. Do you mean to? 너는 make, 만들려고 그러니. 만들 작정이니. me, 나를 cry, 울게 만들려고 그러니. 자, 이 make가 우리가 사역동사라고 하는데요. 뭔마하게 만들다. 목적어 나오고 여기에 동사, 원형이 나왔어요. 당신이 나를 울게 만들려고, 울리려고 그러는 거예요. Am I just another guy? 내가 just는 그저, 단지 another, 또 한 사람의 남자일 뿐인가요? 내가 당신에게 소중한 남자가 아니라 그저 한 남자일 뿐인가요? 자, 실망해가지고 슬퍼서 이렇게 말하는 거죠. 자, 여기 후렴구로 반복되는 내용. 발음 다시 한 번. Oh, don't you know? I need you so. Oh, tell me please. I've gotta know. I've gotta know. Do you mean to make me cry? Do you mean to make me cry? Am I just another guy? Am I just another guy? 자, 발음, 노래 함께 따라해 보겠습니다. Repeat after me. Oh, don't you know? I need you so. 내가 당신이 그렇게 필요한 거 모르겠어요? Oh, don't you know? I need you so. 제발 말해줘요. Oh, tell me please. Tell me please. 말해줘요. 난 알아야겠어요. I've gotta know. I've got to know. 난 알아야만 해요. Do you mean to make me cry? 발음 따라해. Do you mean? 너는 뭔 말 의도니? 작정니? To make me cry. 나를 울게 만들려고 하니? Do you mean to make me cry? Am I just another guy? Just another. 연음이 돼요. 내가 그저 한 남자일 뿐인가? Am I just another guy? 자, 이 부분 함께 불러보겠습니다. Oh, don't you know I need you so. 시작. Oh, don't you know I need you so. Oh, tell me please. I've gotta know. 시작. Oh, tell me please. I've gotta know. Do you mean to make me cry? 시작. Do you mean to make me cry? Am I just another guy? 시작. Am I just another guy? Bye. 여러분, 단순한 문장, 8문장만, 중요 키 센텐스만 외우면 이 노래는 마스터 할 수 있어요. 꼭 연습하세요. 바로 발음 같이 해볼게요. Wow, wow, yeah, yeah. I miss you more than I can say. 자, 아까는 사랑한다는 말을 말로 표현할 수 없을 만큼 이렇게 했는데, 이번에는 I miss you. 당신이 그리워요. 자, 지금 이제 그립다는 건 이미 헤어졌어요. More than I can say. 내가 말할 수 없을 만큼 그립습니다. Why must my life be filled with sorrow? 자, 아까 나온 문장이죠. 왜 내 인생은 슬픔으로 가득 차 있나요? Oh, oh. Love you more than I can say. 자, 앞이랑 반복되는 내용입니다. 마지막도 계속 반복된 내용이요. 그래도 함께 발음해 볼게요. Oh, oh, yeah, yeah. I love you more than I can say. 그대를 말로 다할 수 없을 만큼 사랑해요. I will love you twice as much tomorrow. Twice as much tomorrow. 내일이면 당신을 두 배나 사랑할 거예요. Oh, oh. Love you more than I can say. 내가 당신을 말할 수 없을 만큼 사랑합니다. I love you more than I can say. I love you more than I can say. 자, 이렇게 계속 반복되는 노래인데요. 자, 여러분, 이 부분 누군가를 사랑한다고 말할 때 그냥, 자, 사랑합니다 하지 말고 I love you more than I can say. 내가 말할 수 있는 그 이상으로 말로 표현이 안 된다는 얘기예요. 다른 가지. I love you more than I can say. I miss you. 그립습니다. more than I can say. 즉, 이 말은 무척 엄청 그립고 사랑한다는 말이죠. 자, 가사 내용 살펴보시니까 다시 한번 노래를 들으면서 함께 불러보겠습니다. 이렇게 계속 짧은 가사가 반복됩니다. I love you more than I can say. I miss you every single day. I miss you every single day. I love you. I will love you twice as much tomorrow. 내일이면 두배나 사랑할 거야. 자, 오늘 배운 리우스의 노래는 more than I can say. 신나는 멜로디지만 슬픔이 담겨있는 한 남자의 사랑 고백 의뢰입니다. 자, 오늘 배운 내용 많이 많이 듣고 따라해서 여러분 신나게 부를 수 있으면 좋겠어요. 자, 교재 내용 참고하시고 발음, 가사 반복 반복해서 여러분 부를 수 있습니다. I believe you can do it. 자, 오늘도 이렇게 팝송 수업에 참여해주셔서 감사합니다. 자, 오늘도 I love pops English 수업에 참여해주신 여러분 진심으로 감사합니다. 바이바이 다음에 또 만나요.